Ман хыҫра тӗнчипе паллӑ поэт, философ Низамин палӑкӗ. Ку палӑка 2000 ҫул пуҫламӑшӗнче Чӑвашсен обществӑллӑ культура центрӗн пуҫлӑхӗ Михаил Николаевич Юхма сӗннипе тата ытти чӑваш наци юхӑмӗнче хутшӑннӑ ҫынсем сӗннипе Азербайджан патшалӑхӗ, Раҫҫей патшалӑхӗ тата Чӑваш Республикин тӑрӑшнипе туса лартрӗҫ. Кунта инҫе мар аэропорт, вӑл хӑйне евӗрленнӗ пирӗн. Хӑнасем килсен пӗрремӗш палӑк вӗсене кӗтсе илет пирӗн Низами палӑкӗ. Вырӑнӗ кунта шӑп, лӑпкӑ. Аэропорт хӑйне евӗрлӗ Чӑваш Ен хапхи пекех, Чӑваш Ен алӑкӗ пек. Ҫавӑнпа та Чӑваш Ен тӗп хулине Шупашкара кӗрсен пӗрремӗш палӑк ытти халӑх ҫыннисемшӗн те вӑл Низами. Вӑл ӗнтӗ пирӗн пӗлтерсе тӑрать, эпир хамӑр тӗрӗксен тӑванлӑхне туйса тӑнине. Шупашкарта нумай палӑксем. Ҫав палӑксем хушшинче чӑваш поэчӗсене те, вырӑс поэчӗсене те халалласа лартнӑ палӑксем. Ҫав шутра тӗлӗнмелле хӑватлӑ тӗнче шайӗнче тӗрӗксен хӑватлӑ ывӑлне Низамие те лартнӑ палӑк тивӗҫлӗн, мӑнаҫлӑн курӑнса тӑрать.